Chińczyk na Chorzowskiej grubie. Przylazła mi do palicy taka jedna gryfno geschickta, którego księgiem poradził, druk dało sprawiać między kamratami, no i kamratkami. Mnie w tym rozpisło coś i kole 20 lat, byłem festelnie wizgierny, miałem rod, młode dziołchy i to mi do dzisiaj odstało, choć nie deptali mnie nie deptali one se tymi sagnymi nablami, kiedy w to nie miarkował, to są pympki i ze tymi ringami we basisku. Do Polski przykludzili się Kubańcy, Chińczyki i Wietnamcy. Co by się u naszych fachmanów nauczyć fachu, poradzić robić zachajerów, smelcyrzy i takich czy innych jest. I słuchajcie, żeby mnie sam żaden kejsik nie przeciepował, co jo indziej nachmachuje, kopieruje. Już od bajtla rod miał słuchać wszystkich takich szpasowników i wygejsków, jak Karlik ze Kocyndra, lebo ten szpancowny sołtys Kierdziołek ze podwieczorku przy mikrofonie. I ty sumek jej koński tuplikował na nasza gotka, fanzolą dalszy, albo we takim kabarecie Eszkula, albo przy Blanderze, przy fojerze na harcerskim obozie. Podaj na mnie w ten czas Baltaza, albo jeszcze belekaj. No i Barzy Alech miał rod Stanisława Ligonia, Karlika z Kocyndra, któremu zemrzyło się we marcu 54 roku, genau rok przed moim tatulkiem. Mieli my lecę jaki einfachowy radio, na którym szło i Wolno Europa, i Radio Luksemburg chycić, i kajech usłyszał, co sam donos do Polski na Śląsk przykludzili się te roztomajte Kitajce, Wietnamce, Kubańczyki. Josub na isto gryfnego kamrata Diersa, Kubańca ze Hawany, który studierował we Częstochowie, ale wtorego kamraty bergmuńskie szlifty byli we Bytoniu. A iże my samtysze Ślązoki tego Kubańce mieli radę fajrować i ku temu jak to młode i nie ino ludzie słepać, toż też mocka my tej łopary wysłepali do kupy, można o tym inszym razem. No i na poczło się. 100 pierunów ojgen mieszko sam i twoje ojce tela lot, a ty blank nic nie miarkujesz o tych Kitajcach. Przecież musisz chociaż jednego takiego żołdka trefić i kiedy się dało coś ich z nim posprawiać, prawda? No toż bez tuż sobie go wybadać, do jakiego pieruna, po co jakiego pieruna się sam przykludził. Jelach nie merlikował i poszedł do mojego kamrata Hajny Kośmidra, który pora lot we Chinach był i poradził po ich niemu godać. Żyknij mi no Hajna, żądza ku niemu, jak tyż to idzie się za takim Kitajcem, lebo Wietnamcykiem pogodać. Wiesz, ojgien, coś ich mi się zdoj, że po chińskiemu go do ten mój kamrat, nie? Pado, że po chińskiemu, telach to też zmiarkowej, no hopie, blank, nie poraza, przyszła jak dziocia, co by ich mnie można hajnuś z dziebko naumiał. Dobra, go do ten mój kamrat, Kośmider, można za jakieś 3/4 roka będziesz już tak godał, co by cię te Kitajce poradzili z pokopi. Tela, jo ci no moga snoch. A do dioska ze sochrania, takich se pomyślał, kie już te roski, już to we listopadzie muszę z nimi na zicher pogodać. No ale do rady nie było, tak się miarkuje, kiech sam już ku niemu przykwanską, to niech nie będzie to po daremnicy. No i też zaroski wziąnek się do uczyniu i moga ino powiedzieć tela, co się naumiał mocka słowecek takich, wiecie, jak ciang, bang, kaj, ciung, funk, funk, hung, ping, pong. Jeszcze można zaporadzić od innych. Tela, co jo blank ci nie spamiętał, co to tak naistom po kitajsku znaczy. Ten mój kamrat mi ino tela wyklarował, co te wszystkie słowecka mogą blank co inszego geldować. I każde takie ciang, bang, haj, kwu, to mogę być duplikowane. Jak ta lampa haka, krowa, ciela, albo gorzoła, łopara, co się naumią, to moje i podeptoje na ta nasza gruba we Chorzowie, posznupać za tymi żółtkami, co byś nimi genau pogodać. Przyszedł na naszą growka, kaj tyś jeden mój ujek dawno, temu nazot fedrował zjechał szolom na dół i pytam się jednego hajera, którego jeszcze boczył ze naszej pudlerskiej. Ty, Johan, mogesz mi powiedzieć, kaj samowoz na dole robią ci te takie roztomajte Chińczyki, Wietnamcy? A jakie za Chińczyki? Mi poradzi się nadziejować Johan. No to jak to jest? Nie ma sam żadnego żółtego Berkmuna. Padosz, ojgien, żółtego Berkmuna? Deczkej, no deczkej, sam jeden taki był. Iż go tam za tym, za takim sznupia. Kej by się chciał z nim, bo chciałby się z nim pogodać. A on tak robi, kajo go znojda. A tyś może się gdzieś pójść tam ku niemu. On robi na szpungu, na czwartym oddziale, a wylazuje na szachcie kolepnioków na marynie. Albo można też i przy wyzwoleniu. Dzięki ci, Johan, żyknij mi, no jak mu się najprzodzie do niego odezwać. No jak to jak? Blank einfach, przyjdziesz ku niemu i żygnie serwus Józel, ty stary lebrze, jako ci ty szterocki leci.
A dyć niegodej, Johan, zabolek mnie ciśnie, albo co, przez zagodowe, co to jest Kitajec, znaczy żółtok. Tam Eugen fanzoli żitela rządziołek, co on jest żółty, ale to ino skuli tego, co się naczką fetownym jodłym nasłepał się innego piwa i dostał. Morzysko, ja padłem na to. Nie, żółty nie mocy dostał, żółtacki. Pieronowołek Johana, ale na psinco mi się to zdało. Nie dał jak się zabolek ciś i tak jak się pomedikował, co musza tych Kitajców, tych żółtoków wyciąć, znoś, choby się one i do myśli dziury skukali. Nie przyjdzie mi to z biedą, bo przecach ten mój kamrat godał, co samych jest na istone u nas kajsi kole 20 000. Poszedł do tych innych gunków, kolonów, do większych oddziałów, deptą se tak będę kaj tąpia z jednego filora do drugiego, kukum, gawca się wszędy, ale żadnego nie poradza uwidzieć. Łoros na ostatek podpuknął jak ze uciechy, bo kiech się wrół we taki jeden nowy gunek, usłyszałech, jak się wtosik tam drzy, oby go wtosik ze skóry obdzirał. Kaj le! Łaś to pierunów, momentlik tego mojego Kitajca, tego Incyka. Łaś zaraz kiedyś na cołki karpenter ku niemu. Ciang, bang, fuj, kaj, co, fuj. I tak jak na jeden róz powiedział wszystko, co mnie ten kamrat Kośmider naumiał. A ten gist mi na to, kiejsi taki zaś ze ostatka tej sztreki. Kaj, lejziesz ty, gizie, zatracony, ty bez kurcyjo. Nie widzisz, co sami śleciała fajfka, ciąg, sam ty cię lepo, blank uspolono, bo jak kejcie gich na bezpychol, to zarożki się, pamiętasz, łoboczysz kaj kwaśne mleko, kaj kiszka rośnie, a nie łoboczysz sam, żadnego Chińczyka. No i nie doczkołek, kiedy on mnie prasknie bez ten pychol, ale chpitał, co by mnie psiok od naszego weterynarza łopelki gonił. Winszowe, sejno jedne, co by tak fasnąć, co by łapnąć tego klyciorza, tego pierdoły, kiedy samunos fanzolo o tych Kubańczykach i Chińczykach samunos na Śląsku. I można by tego Johana przydzierżył festenie do tego Bergmana, kiedy się ta jakoś i gryfnie we godce sztopował, znaczy się jąką, a którego ją wziąć za Chińczyka. I niechby ci tam pieronem go gichnął bez starzydzie jego hercową. Eugen z Pnioków.